Nongklam LP School along Amri apherangke abitung kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar lo kacharli pen kachi-o drop out a-oso. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar lo kacharli pen kachi-o drop out aklim osomar kopi athe si aphai pada alam pherangke atum matha ponsi along along a-school kahumri dam pidopon. Kahumri dam ahut rong asar lapen klim osomar atum pen vaidak pen chingki chethan ponsi athepi alam longponlo. Jasemet thanbang inutvet a-school si Amri ahavar ke-ongdung lapen abuthak tame sorkar pen ason ason asai kepekpon BLO pen chenglok child survey ason amung dorut. BLO ketangte atum survey akam peklok lapen ke survey ketangte atum aphan kaprek asai peklok ajok klim osomar atum lo kacharli akesung thetan. Lapen ke klim osomar akai along kejui ason benban. Lapuson cheplangple detji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen ta sodak pen sorkar aphan choningrisi thanbang atum aphan aphai kapabat pen anpar lapuson akesung jok un-edetji. Lapuson apor ahut Langklam LP School along thanbang Girish Chauhan Kheroni pen tet athanbang nangketoisi pini arni anta klim osomar atum amethang asar a-arje anta thekponlonglelang lapen ke hadak kedo rong arat tame ongdung atum ke theklonglelang lapusonsi pherangke angno chethandun rinti. Kedamtang ningkan phli pho ahut ke rong a-osomar atum ongdung a-school chotoidunlo. Bonsitame non apor abang ke thanbang abang lo than thikthedet ajok klim osomar atum tame bidi kekha longnangji pu apai apo atum mathasi heloving seta ongkwanai an kilometer throksi an kehelo tame chotoidun nangkoklo puta havar arat atum lapen hadak kedo cherok tok arat atum pherangke atum aphan chethanpon. Lapuson a-osomar atum luksan etji pu rong arat atum mathasi inut Rasing Phangcho aphan malomso apor lo kethan toilo. Athepi alam ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council pen bang ajat mate inglong aso kalidet atum aphan kaprek kaprek sorkar pen voreng avarsai kepek pen lapuson rong atok malom keduk kesung alam klangbomtanglo. Non ladak Langklam LP School along thanbang nangketoi ke chokchepin alamlo pusi cherok tok arat atum ningje rinti. Haihui LP School along lapuson a-TV pen ajok api apo atum amethang osomar atum aphan akai lo kepethekji aphan pura thoi mate kingsang aso hem anta kachubidam ke non ladak rong a-school lapuson thanbang atum aron re kacheplang duty kedamde ongdung. School ahem samphridang lapen thanbang lo than pameme longledet ajok osomar theknangji pu alam pen Nagaon Morigaon district arlo kedo school along thondam nangkoklo. Kedamtang arni tame rong rup arlo school thanbang lo than pameme pen ajoksi karlitang Sumila Ronghangpi tame keduk kesung anta chechakdetsi apran anta chipidet nangkok ke rong rup arlo mesen athanbang avedet pen ajok pusi chinidamlo. Pherangke atum tame dode sangse non malom Amri ahavar atok ano school ahem kahumri dam ajaimek tengponsi klim osomar atum akesung alam kachiniji lapen thanbang atum akesung lapen school ahem along hormu hortar doma avema lapen thanbang lo than pamema than pameme ma ahokpet alam kachiniji aphan Amri apherangke abitung pen kahumri dam ajaimek dengpon. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lo kacharli anat ardi kepidunji aphan tame pherangke abitung pen tame ning kethe pen tovar cholanglo. তোমাৰ নামটো কি? Junita Rongpharpi. ছাৰৰ নামটো কি? নাজানো। দেখা পাইছে না? একবাৰো দেখা নাই। ছাৰ ভাত দিছে নে নাই? নাই। Nangli ke dak arong sor lo bo? Oh, kalang-iklo, neli dak arong sor-iklo. Lapen ladak sar kevang ave apor ding-olo ma mate? Oh, sar kevang ave alam abang ke chethan-et pulote aphrangsi abang ke ajak ding-oji. Lasi neli nanglitum pini aphrangsi abang ke dak nanglitum la-an adim sitame nangkahumri pen apot nanglitum birta pachethang mata neli choro re-en-e. Lasi neli aphrangsi kipu abang ke neli ahokpet pen abang ke ahokpet alam nangthan nangkokpo. Aphrangsi abang ke dak Langklam school jitu tet a-teacher nang-appointed pen, halaso a-teacher amen abang ke Vijay Chauhan. Alangli abangke jitu dak SMC aphan hanglo, SMC abang rong asor aphan nangthanlo, jitu Vijay Chauhan abangke TET master apotsi alangli ke D.El.Ed tang-un-edet amatsi ningkan hini angbong ke alangli discontinue mate D.El.Ed klemdun nangkoklo. Labangso aphi abangke alangli D.El.Ed tangdet pen abangke Vijay Chauhan pu abangke loge loge alangli D.El.Ed tangdet pen abangke alangli transfer ensi damjuilo. Lapen det aphi labangke akaprek amaster si nangtoithu pu pini arni abang an sitame nelitum dak Langklam arong pen abangke amaster amen ta chinine lapen amaster komatlo ne lapen nanglitum ta theklongji, pini arni anta dak Langklam school abangke kanghap thip asonsi chiplang nangkoklo alamthe abangke. Ahoklo, ladak pangrumpet pen ke kadokave don 30 bak sose doji. Lapen osomar abangke bang 50, 60 bak osomar kacharli atum do. Sitame kopujilang, ningkan hini kethom angbong a-school ahok hedet pen amat api apo atum ke osomar thek nangkokji pu ajoine, dak pen kahelo kilometer 7 an sose sitame adap pranglo te nanglitum nangthek longbomlo, osomar ari chot pon krei krei si ha Umpanai kacharli hem an an kachethon nangkoklo. Lapen isi a-condition abang vangthulo, Umpanai an keledun un-e osomar atum. Labangke dak nelitum rong pensi Pu Phangcho sangho alangli ta dolo. Alangliphansi nelitum abangke osomar luksan en-a laho, Umpanai an ke keledun un-e atum dolang pusi pini mate chiklo jon bak dolo, nelitum sar vangve-ong amatsi alangliphansi yo, kopulo ipo, arnisi pen edak bak an le thek un tame pu kamathasi alangliphan rong arlo pensi chiklo jon bak dopo, sita alangliphansi nelitum abangke kopulo, osomar jitu Umpanai an keledun thei un-edet ajok alangliphansi nongnam pen pi un-edet pusitame alangli ta chepaduk pen chiklo jon bak hisap ke alangliphansi non amat ke toibomlo. Mid day meal alam abangke kosonlo, dak pimbom ma mate kosonlo? Mid day meal alam abangke neli angton pen nangthan-ikpo. Mid day meal pu abangke lake amaster pensi avedetlo amat mid day meal pu abangke dak nanglele pinlo. Sitame parnisi adihu abangke dak asar aphan pukangsi ICDS pen asang lone mate mid day meal asang ane batai isi bak keronlo pusi nelitum rong asor abangke chinidunlo. Komatsi keron ante? Keron abangke jitu angsong pen alam abang neli la-an non abangke clear un-e thelang, sita dak ilitum, nelitum jitu rong pen amu pen ta neli ningje-iklo. Osomar Umpanai an keledun thei un-e pu pen bang pho throkvet sita pu kethan asar abangsi nanglitum aphan nangpachini-ikpo. Mid day meal abang ron ma ronre? Mid day meal abang ronre. Athema han heihui, pine lahai amukha abang nangleledet mati dei. Lasi sang an nanglechot amatsi sang abang osomar aphan rondetlo. Arnisi. Arnisi. Kedamtang ron ma ronre? Kedamtang abangke ronre, bon thekdunde. An neli kethan pen la chiklo jon nang mati dei. Laso thandet pen aphi abang, sang abang rondetlo.